Вай гӀалгӀай хьоалчагӀа дуккха хоза Ӏадаташ да, дика, маӀа, чӀоагӀа вӀаштӀехьа долаш. Цу Ӏадаташта духьал латташ кхыдола Ӏадаташ да, вай уйла яь хургьяц цох. Вайна хеташ хургдац из во да аьнна. Бакъда, хӀанз аз цхьа масал доаладергда шоана, уж воадарг дӀахайташ. Мотт бастар яхаш Ӏадат да вай. Из тӀехьарча хана цхьадолча цӀеношка чӀоагӀа хьакхаш даьккхад из хӀама. Нускал къаьстта цӀагӀа дӀачудувд, цу чу новкъостий боагӀа, даь-веший кӀаьнкаш боагӀа, кора кӀаьнк, дукха хьагуллу-кх уж. И цунгара из пурам даккха гӀерташ хул из дукха йолча хана хий мала аьнна. Хьакхашта бувл уж, бегаш бу цар, ца доагӀа къамаьл хул цу юкъе каст-каста. Хьо вагӀаш ва хьай къаьстта цӀагӀа, хьай новкъосташца. Уж хьоца багӀаш бола новкъостий ба хьона хьа нускала мотт баста гӀертараш. ТӀаккха хоза хетий хьона из хӀама? Цу новкъосташка, цу даь-веший кӀаьнкашка, кора кӀаьнкашка мотт бастачарга ях аз. Шоай бокъонца цу фусама новкъостал де дохке, из ахча ший фусам-даьга дӀакъовладе. Дика оагӀув лаьцараш хургда шо, хоза гӀулакх хьахьекхараш хургда шо. ТӀаккха дӀа уйла ел, ирча Ӏадат деций из?